untuk pemasangan panel lantai di proyek Bapak yang di Jemur Sari Gang Lebar nomor 56 ini Pak? Ya, kita merevisi adanya beton ceringan ini bisa membantu cara kerja cepat, terus efisien, cara untuk biaya bisa ringan juga. Mulai kerja bisa ringanan ini banget. Selisih banyak Pak ya? Wah, banyak. Banyak. Banding 100 ini 60. 60.000. Iya, 100.000 ini 60.000. Oh, perbandingannya gitu Pak ya? Iya. Untuk panel lantai 60.000, cor Iya. konvensionalnya 100.000. Iya, sangat ringan lah ini. Saya sudah pakai ini hampir 3 tahunan saya nggak salah. Memang cocok. One Stop Solution for Construction.